Sasampun peletakan batu pertama, proyek shortcut ring wewidangan Desa Wanagiri kantos Kitkit Sukasada sane mangkin kantun kaarepin pikobet. Krama sane nuenang tanah kakantenang durung uning ring pangarga tanahipun. Silih tunggil krama sane nuenang tanah, Kadek Dwika maosang, ipun madue tanah ahektar ring wewidangan Banjar Amerta Sari. Proyek shortcut kakantenang keni ring tanahipun. Ipun maosang yening proses ring BPN kantun ring pemasangan pal. Pangarga tanah durung kauningin. Majanten nenten tanahipun kemanten sane keni proyek, nanging taler keni ring paumahan kantos ring sanggahipun. Ipun ngaptiang mangda pemerintah prasida mastikayang pangarga tanahipun. Ini masih prosesnya dalam tahap pemasangan pal, dan untuk masalah harga belum, sampai sekarang belum ada jawaban berapa kena per are ataupun per meter, belum ada. Jadi saya selaku bagian masyarakat itu masih menunggu berapa sih sebenarnya anggaran yang diberikan per are, sehingga saya bisa, misalkan kalau dibayar sekian, bisa mencari tempat lahan di mana saya harus tinggal. Dan karena di sana kan keluarga saya, rumahnya kena, sanggahnya kena, kemudian harus pindah semuanya. Jadi harus pindah karena semuanya kena tanah itu, jadi harus pindah total dari sana. Sehingga dana yang diharapkan itu biar segeralah terealisasi, sehingga kami segera bisa mencari lahan di mana untuk tinggal. Kepala BPN Buleleng, I Gusti Ngurah Pariatna ngangkenin, pembebasan lahan kantun ring panyobihan indik wates tanahipun. BPN maosang yening jagi digelis kapastikayang pangarga tanah duen krama, saha wenten angga sane jagi nyelehin. Itu lagi dari pengukuran dulu. Setelah pengukuran kan nanti akan ada tahap melakukan penilaian bidang tanah. Itu nanti setelah pengumuman selesai, hasil nilai tanahnya keluar, baru kemudian dilakukan, apa namanya, musyawarah bentuk ganti rugi. Saking pangukuran sane kalaksanayang, tanah sane kabuatang ring pawangunan shortcut titik 5 wiadin 6 wantah 10,11 hektar, ngingkupin 30 widang tanah. Saking samian punika, kaselehin yening wenten selae diri krama sane nuenang tanah punika. Komang Yuda.